gefehlt hätt, müssen mer mit 10 mindestens aussehe. Sonst wird's mit 20 schwierig. Oh, Leit, Munition is Mangelware. Do geht's anders ab. Oder geht's anders ab? Gott, wie schwitzige Händ. en Kruzifix. Sag mal, was is denn da los, Alter? Da lebt doch noch bestimmt wer. Drücken. Mit R hammer uns den geholt, mit R. Oh Gott, jetzt hab ich richtiges Problem, Alter. Dieses scheiß Medipack jetzt dann auch. Oh, Junge, du bist so am Arsch da unten. Jawohl. Epischer Sieg. Vorrunden, erste Runde.